حكمت عدلت ملت فنمت. Bermula ini itu satu bab pada menyatakan hukum murtad. Berkatalah Abu Hanifah, wajib ianya meniadah akan ibadahnya. Bab nyoe geuneuk peugah teuntang masalah hukum murtad. Beutanyoe hana yo-yo tuléh keunan teuntang masalah peugah haba jeuet keu murtad hom. Disebabkan kureueng tauhid teuh mungken, kureueng keuimanan, sehingga hana yo teubahasa-bahasa murtad nyang jeuet keu murtad bagi geutanyoe. Arti makna murtad, iteubiet geutanyoe daripada Islam jeuet keu kafé teuh. Ya, toh-toh bahasa, toh-toh itikeuet, toh-toh buet nyang jeuet keu kafé. Insya Allah, malam nyoe geupeugah deungon satu persatu. Murtad nyoe teungku, ureuëng murtad leubeh hina daripada kafé nyang asli. Nyan nyang maksud. Maka geupeugah inoe bahwa murtad nyoe seubrok-brok daripada bahagian-bahagian kafé, leubeh brok daripada murtad. Wa yuhbatu bihal amalu in ittasalat bil mauti. Dan dengan sebab murtad, terhapuslah dengannya amal, jika bersambung ianya murtad hingga mati ia. Deungon seubab murtad geutanyoe geupeuapoh amai lé Allah. Meunyoe meusambong murtad geutanyoe deungon maté. Teutapi bila andainya óh lheueh murtad geutanyoe keumbali keupada Islam, nyoe ku hana geuhapoh amai geutanyoe. Hana geuhapus. Jadi meunoe, geuhapus amal geutanyoe nyang barokon ka tapeubuet, meuumpamanya na tapeubuet amal keubaikan 20 thon. Paih bak 20 thon, atawa paih bak thon 2000, itamong 2022, ka murtad teuh. Ya. Meusambong, meusambong, meusambong laju murtad, hana tatamong-tamong keupada Islam, hana keumbali keupada Islam, hingga maté teuh. Nyang geupeuhapus ubena amal keubaikan nyang peureunah talakukan. Ya, meunan. Saboh. Nyang keudua, bi geuhapus amal keubaikan geutanyoe, bila meusambong surah bunoe deungon maté teuh, hana teuteumong keumbali keupada Islam. Teuma meunyoe teukeudi hana meusambong, arti jih Islam geutanyoe teungku, tateumeung Islam lom. Tateumeung Islam lom, berarti keumbali keupada Islam. Maka hana geupeuhapus amal daripada ureuëng teuseubut, hanya nyang geupeuhapus yaitu pahala amai. Maka keumbalilah amalnya seumata-mata daripada pahala. Maka ibadah nyang ka na 20 thon ukeue hana wajéb taqadha lé geutanyoe dan hana geutuntot di akhirat. Nyan meunan surah. Bila sidroe ureuëng murtad, geupeugét disinoe geupeuhapus amai gobnyan bila meusambong amal murtad gobnyan deungon maté. Berarti jih hana geukeumbali keupada Islam. Berarti meunyoe gobnyan ka murtad, beukeukalan murtad nyan laju hingga maté geuh, nyan amal gobnyan geupeuhapus dan pahala gobnyan juga geupeuhapus. Ka, di akhirat geutanyong, geutuntot lé Allah. Adapun surah nyang keudua, bila gobnyan murtad, Hana treb dalam masa murtad ka geukeumbali lom gobnyan keupada Islam. Berarti nyang geupeuhapus lé Allah hanya pahala amai. Nyang geupeuhapus hanya pahala amal. Adapun amalan puasa, zakeuet dan laén sebagainya, pahala nyang hana. Ata nyan hana geutuntut lé oleh Allah teungoh di yaumil qiyamah, dan amalan nyang ka 20 thon nyan hana wajéb taqada. Beda meunyoe murtad beukeukalan, meuseu murtad geutanyoe umu 30, 60 barô maté, berarti 30 thon geutuntut amai lé Allah Taala singoh di yaumil qiyamah. Pakon gata hana keumbali keupada Islam dan pakon gata hana tapeubuet amal keubaikan? Nyang geutanyoe. Ya, agak sulet bacut nyoe. Ya, nyoe ban peungeurtian ureuëng murtad. Seb hék di ureuëng nyan. Ya. Meunyoe geutamong pada Islam, meunyoe tujuan gobnyan geutamong pada Kristen, tujuan lé geutamong Kristen, geutamong pada Islam untuk meu'en-meu'en bak agama, han geutueng tobat lé Allah. Han geutueng tobat. Ka meu'en-meu'en bak ibadah, bak tauhid lom pula. Innaha tahsuru fi salasati aqsamin, walaupun keudeh gohlom lôn baca dalam matan lôn peugah silapeh untuk mangat meuho geutanyoe teuntang masalah murtad. Meunyoe disinoe murtad nyoe geubagi ateueh lhée boh peumbahagian. Peurtama, murtad deungon itikeuet, nyang keudua murtad deungon buet, nyang keulhée murtad deungon haba, deungon tutoe. Beuinoe le that ureuëng ka murtad. Arti makna le, watée tadeungoe bak-bak media ijeuet kheun keu Allah Taala ka. Ka mubalek Teungku. Ya, ka ipeugah Allah Taala macam-macam ka bansa-bansa, ka mubansa Tuhan. Nyang ka murtad teuh. Apalagi nyang taleceh, nyang tahina Allah. Di antara laén murtad deungon jalan itikeuet, ragu teuh keu na Allah. Ragu geutanyoe keu Allah Taala na peue hana ilée. Nyan murtad. Atau ragu geutanyoe teuntang risalah rasul. Nyoe lé Nabi Muhammad nyang ba agama Islam. Nyoe lé Nabi Muhammad nabi akhé jameun. Ragu teuh, nyan berarti tanyoe murtad secara itikeuet. Dan ragu lom geutanyoe teuntang masalah Al-Quran. Nyan Quran nyan sang kon kalam Allah. Ya, ata geupeugah-peugah lé Nabi Muhammad. Ragu teuh keu teuntang Al-Quran, pih juga murtad. Kemudian ragu teuh teuntang masalah uroe kiamat. Hana meuhana uroe kiamat nyan. Ragu teuh. Ya, nyan pih juga murtad. Atau ragu teuh fi wujudil jannah. Ragu teuh teuntang masalah na syeuruga atau na nuraka. Hana syeuruga nyan, hana nuraka nyan. Dan ragu teuh bahkan tapeuhina ureuëng-ureuëng nyang dakwah, ureuëng-ureuëng nyang seumeubeuet. Geupeugah lé gobnyan ureuëng nyang taát geubri pahala, hasil pahala lé Allah Taala geubri singoh di yaumil kiamah. Ureuëng nyang maksiet geusiksa singoh di yaumil kiamah, hana nyan. Hana ipeugah. Ragu teuntang masalah ureuëng nyang taát geubri pahala lé Allah dan ureuëng nyang maksiet geusiksa lé Allah. Ragu geuh ureuëng nyan. Nyoe geukheun ubena nyang ka lôn baca saat nyoe, nyan murtad iktikeuet. Nya. Peurtama ilée ragu teuh teuntang na Allah, ragu teuh teuntang risalah rasul, ragu teuh teuntang masalah Quran, ragu teuh teuntang masalah uroe kiamat, ragu teuh teuntang masalah na syeuruga, na nuraka, ragu teuh teuntang masalah ureuëng nyang taát peubuet keubaikan geubri pahala lé Allah, ragu teuh nyan. Dan ureuëng nyang maksiet geusiksa lé Allah Taala pih juga ragu teuh. Ya, nyoe kheueh nyang geukheun murtad seucara iktikeuet. Teuma murtad seucara buet, Murtad seucara buet, meunyoe disinoe geupeugét cuntoh, as-sujudu li sanamin, au li syamsin, au makhluqil akhar. Yaitu murtad seucara buet tasujud lé geutanyoe bagi patong atau bagi salib. Ya, nyang ka seucara peurbuatan geutanyoe nyan ka murtad. Tasujud bagi patong atau bagi mata uroe atau bagi salib atau bagi makhluk nyang laén. Atau kepada makhluk tu. Tajak sujud lé geutanyoe nyan, berarti geutanyoe ka murtad seucara buet. Lhée macam cuntoh. Adapun murtad seucara tutoe, murtad seucara tutoe, yaitu takheun keu ureuëng nyang Islam, "Ya kafir." Hai kafé, takheun keu ureuëng Islam. Nyang di antara laén. Nyoe nangku bahasa-bahasa nyang jeuet keu murtad. Takheun kafé keu gob, jeuet keu kafé droe teuh. Tahôi gob kafé padahai gobnyan Islam, maka jeuet keu kafé droe teuh. Lagée sifeuet jih. Nyoe kafé takheun laju, hana sifeuet-sifeuet. Nyoe murtad. Nyoe bahasa murtad lhée macam, seucara itikeuet, seucara buet dan seucara tutoe.